Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Melanjutkan mengaji kitab Jalalain, tafsir Jalalain pada juz 2 serat Shahifah 127. Pada tafsir Sawinya, syarahnya kitab Jalalain adalah juz 4 pada halaman 409. Dengan mengaji tema yaitu surat Yasin ayat 79. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul yuhyi alladzi anshaha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Alladzi ja'ala lakum minasy-syajaril akhdari naran faida antum minhu tuqidun. Saakhiripun qul ngucapo sira Muhammad, fi'il amar domir anta, mukhatabnya mutakalimnya adalah Allah, mukhatabnya adalah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhyi, bisa nguripake sapa Allah. Yuhyi bisa nguripake sapa Allah ha ing pira-pira balung, ha ing pira-pira balung alladzi ansha'a kang nitahake, alladzi yadzat ansha'a kang nitahake, ansha'a kang nitahake sapa ladzi ha angsya'a kang nitahake sapa ladiha ing al idoma pira-pira balung awwala marratin ing kawitane ing awwala marratin ing awit nitahake awwala marratin ing awit nitahake awet nitahake wa huwa utawi Allah bikuli khalqin kelawan saben-saben makhluk, ai makhlukin tegese perkara kang dititahake, ai makhlukin tegese perkara kang dititahake, alimun iku dat kang banget mirsani, alimun iku dat kang banget mirsani, mujmalan kelawan mirsani, mujmal umum, mujmalan kelawan mirsani secara mujmal utawa umum, wa mufassalan lan mirsani kelawan rinci, wa mufassalan lan mirsani kelawan rinci qabla khalqihi ing dalam seturunge oleh nitahake Allah, ing dalam seturunge oleh nitahake Allah, wa ba'da khalqihi lang ing dalam sabadane oleh nitahake Allah. Katakanlah hai Muhammad yang akan menghidupkan tulang-tulang yang sudah hancur, yaitu Allah yang menciptakan pertama kali tulang itu, dan Dia Maha mengetahui tentang segala makhluknya. Jadi nek tiyang kafir niku mboten percaya anane tulang-tulang wis sing dung mati, tulang dung hancur, menungso sing dung padha remuk, awake dung menjadi dengan tanah, berkalang menjadi tanah. Orang-orang kafir tidak percaya, tapi ini adalah ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialah, ucapkanlah Muhammad, dialah Allah Subhanahu wa taala yang pertama kali menciptakan tulang itu, dan juga nanti yang Allah Subhanahu wa taala yang nanti juga tulang yang sudah rusak, sudah hancur, kemudian dibangkitkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Alladzi ja'ala lakum minasy-syajaril akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun. Alladzi yadat
ja'ala kang nitahake sapa ladi dadekake sapa ladi lakum karana sira kabeh fi jumlatin nasi ing dalam jumlah menungso fi jumlatin nasi ing dalam jumlah menungso minasajari sangking kayu minasajari sangking kayu al akhdari kang ijo ai al murahi tegese kayu murah wal afarilan kayu afar au kullu sajarin utawa saben-saben kayu ilal inaba kejaba anggur ilal inaba kejaba anggur naron ing geni faida mongko nalikane wus dadi geni faida mongko nalikane wus dadi geni antum utawi sira kabeh minhu sangka kayu tuqituna iku padha nguripake sapa sira tuqituna iku padha nguripake sapa sira aik taqdahuna tegese padha nguripake sapa sira wa hada utawi iki dalun ala qudri alal ba'si wa hada utawi iki ayat qul yuhyal ladzi ansha'a saakhiripun iku dalun iku ayat kang nuduhake asal mulane dalilun wazane fa'ilun dalla kados sami dengan fi'il marra syadda matta di situ adalah bina ajwaf yaitu bina farra bina namanya ada huruf yang dua yang double yang sama itu namanya yaitu kalimat isim sing sami sing double hurufe dalla farra dalla dalun iku wajane fa'ilun asal mulanya dalilun nggih dalilun mudhoaf nggih termasuk bina mudhoaf dalun dalilun saking fi'il madhi dalla wazane dalala jadi temeniku dalun iku isim fa'il wazane fa'ilun asal mulane dalilun ngoten nggih dalun iku nuduhake apa ayat kul yuhyiha alal qudrati ing atase kuasane Allah alal qudrati ing atase kuasane Allah alal ba'si ing atase tangi sangka kubur alal ba'si ing atase tangi sangka kubur fa innahu jama'ah fihi bainal ma'i wan nari fa innahu mongko satune Allah iku jamaah iku ngumpulake sapa Allah bainal ma'i fihi ing dalem al-ba'si fi dalam al-ba'si tangi kubur bainal ma'i ing dalam antarane banyu wan nari lan neraka wal khosabi lan kayu wal khosabi yang kayu ini menunjukkan bahwasanya ayat ini ayat yang ke-79 menunjukkan Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang kuasa di mana dia adalah zat yang kuasa membangkitkan semua manusia ketika manusia sudah diam di alam kubur sudah lama ya mukim di alam kubur sudah lama kemudian dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala karena hal itu ada termasuk kekuasaan Allah Subhanahu wa taala karena di sini Allah pada hari kebangkitan dari alam kubur Allah mengumpulkan di antara air neraka dan kayu kanggo ngobong wong sing ahli neraka banyu kanggo nyirami wong sing ahli swarga neraka kanggo ngobong wong sing tiang-tiang ingkang mboten memeluk agama Islam kayu nggih ngoten kanggo ngobong nek geni kanggo dicawisake kanggo ngomben-ombeni dumateng tiyang ingkang ahli swarga falaulal ma'u yudfi'un nara
walal naru tukhrikul khasaba falau lal ma'u falau lal ma'u mangko utawi banyu yudfi'u iku mateni apa alma yudfi'u iku mateni apa alma annara ing geni wala annaru lan ora utahe geni iku takhriqu iku ngobong apa geni al khasabah ing kayu di situ Allah mengumpulkan yaitu antara air kemudian neraka dan kayu dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kebangkitan, yaitu hari kebangkitan dari alam kubur. Di situ air adalah yang bisa mematikan api, dan api juga yang bisa membakar kayu. Api juga yang bisa membakar kayu. Awalaisal ladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ay yakhluqa mislahum bala wa huwal khallaqul alim. Awalaisa ana ta ora ana sapa ladzi sapa zat, ana ta ora ana sapa ladzi sapa zat khalaqa kang agawe, khalaqa kang nitahake sapa ladzi asamawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi ma'a aldomiha sertane agunge asamawati wal ardo biqadirin iku kuwasa biqadirin iku zat kang kuwasa biqadir iku zat kang kuwasa ala ayakhluqa ing atase yen to ndadekake sapa zat mislahum ing sepadane kabeh menungso, mislam ing sepadane kabeh menungso ay al anasiya tegese pira-pira menungso fisigori ing dalam cilike anasiya ing dalam cilike menungso siori dalam cilike menungso bala ya mesti kuwasa ai huwa utawi Allah qadirun iku zat kang kuwasa ala dalika ing atase mengkono-mengkono yuhyil idoma yuhyihan iku lho ala dalika ing atase yuhyi al idoma yaiku nguripake balung pira-pira balung ajaban jawab sapa Allah nafsahu ya awak dhewe ne Allah nafsahu ya dzate utawa nafsahu ya dzate Allah atau awak dhewe ne Allah wa huwa al khallaqul alim wa huwa utawi Allah iku al khallaqu iku zat kang akeh nitahake ay al kasirul khalqi tegese zat kang akeh nitahake al alimu tur zat kang banget mirsani bikulli syai'in kelawan saben-saben suwiji-wiji. Dan bukanlah Allah yang menciptakan langit dan bumi mampu menciptakan kembali yang serupa itu jasad yang mereka sudah hancur. Benar, dan Dia Allah yang menciptakan, yang menciptakan, dan Allah lah yang maha mengetahui. Allah adalah zat yang maha menciptakan dan Allah adalah zat yang maha mengetahui. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu angin pesene utawi tingkae pangeran Aisya'nu tegese tingkae pangeran iku idza arada iku nalikane ngarepake ngersakake sapa pangeran
sayan ing suwiji-wiji ai khalqu syai'in ai khalqu syai'in ai khalqu syai'in tegese ai huwa tegese arada syai'an iku khalqu syai'in iku ndadekake suwiji-wiji iku ayaqula iku yen to dawuh iku ayaqula iku yen to dawuh sapa pangeran lahu maring syai'an kunu juta sira fayakunu mongko wujud apa suwiji-wiji fayakunu mongko wujud apa suwiji-wiji. Subhanallah, Gusti Allah iku nek ndadekake apa wae nek dikarepake ya wujud. Innama amru idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Wae yang kuwasa dan sing ora ana bandingi, sing ora ana bandingi, dan sing ora ana nandingi, sing ora ana bandingi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek ngarepake suwiji-wiji kun fayakun ae tegese fahuwa mongko utai syai'in iku yakunu iku bakal wujud apa syai'in iku yakunu iku bakal wujud apa syai'in. Wa fi qira'atin ing dalam siji qiraah bin nasbi kelawan diwaca nasab atfan krana ngatofake ala yaqulu ing atase lafal yaqulu. Jadi wonten fayakuna wonten. Jadi maksudnya temriku fa fi qira'atin bin nafsiku fayakuna ayyaqula laukum fayakun. Tenek ten Al-Qur'an niku fayakunu, tapi sebagian qiraah ada yang mengatakan di situ adalah fayakuna karena alasannya adalah dia dibaca nasab ataf dengan yaqulu. Yaqula niku lho, ayyaqula di situ adalah fi'il mudhari dibaca nasab, tanda nasabnya adalah fathah karena kemasukan amil yang menasabkan fi'il mudhari yaitu amil an. Kemudian di sini ada mengatakan ulama fayakuna. Kenapa fayakuna? Karena di situ ada huruf fa namanya fa. Huruf ataf namanya fa. Wal fa'u li tartibi bitisali wa summa li tartibi bin fisali. Dadi ning kono tartib itisal agar Gusti Allah kun langsung yakunu. Ana sira berarti Gusti Allah nek ngucap ngendika kun ana sira langsung sira sing perkara sing dikarepake Gusti Allah iku langsung ana. Dadi fae temen iku fa'atof. Malah nih ada ulama yang mengatakan di situ bacaannya sebagai qiraah fayakuna karena dia sebagai atof daripada ayaqula. Maksudnya fa subhanalladzi biyadi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Nah, maka kita semua dari ayat ini kita bisa menjadi daya optimis bagi kita semua. Kita semua yang kurang pasti akan dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita semua yang miskin bisa dikehendaki Allah sebagai orang yang kaya. Kita semua yang bodoh bisa kita berusaha berlatih, belajar mengaji akan diajarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kalau Allah sudah menghendaki kun fayakun, ya, semua sangat mungkin karena kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dunia niki sing ora mungkin apa sih? Mungkin wae. Udan, mendung bisa juga napa? Panas, mendung terus, ora udan-udan. Iso uga mendung langsung bres. Terus ora ana mendung langsung udan. Terus napa? Panas langsung udan. Kemudian mendung bukan berarti tandanya hujan, karena tidak setiap mendung itu adalah kemudian menjadi hujan. Kadang ada mendung yang memang selalu mendung, tidak hujan-hujan. Karena itu semua adalah kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa subhanalladzi fa subhana mongko terang maha suci. Wa subhana mongko terang maha suci. Sapa alladzi sapa zat biadihi kang iku
ana ing kekuasaane ladi biadi kang iku ana ing kekuasaane aladi malakutu utawi kekuasaan malakutu utawi kekuasaan ae malakun tegese malakun tegese Allah dat kang banget kuasane ae malakun tegese Allah dat kang banget kuasane zidat alwawu zidat ditambahi malakutu to mriku wonten tambahan wawu zidat ditambahi apa alwawu apa huruf wawu wa ta'u lan huruf ta lil mubalaghati karena faedah mubalaghah itu faedah banget kuasane faedah mubalaghah utawa banget kuasane malakutu tamriku wonten wawu wonten ta dadi saumami alladzi biyadi mulkun kenging nggih tamriku Allah Subhanahu wa taala pakai malakutu. Kenapa malakutu? Karena di situ menunjukkan adalah mubalaghah. Faedah mubalaghah ada wawu ada ta. Faedah mubalaghah artinya adalah sangat. Maka Maha Suci Allah dengan kekuasaan Allah adalah zat yang sangat berkuasa. Namanya faedah mubalaghah. Sangat mengampuni, sangat mulia, sangat menguasai, sangat mengetahui, sangat menguasai. Lah niku namanya faedah mubalaghah. Ai al qudratu tegese zat kang tegese kekuasaane Allah. Tegese kekuasaane Allah. Ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji. Ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji. Ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji. Temriku ngeten, ten tafsir sawine ngeten. Qaulu subhanalladzi ay tanzihuhu amalayali kubi. Jadi subhanalladzi maha suci Allah. Artinya di situ adalah Allah dibersihkan dari sesuatu yang tidak layak bagi Allah. Allah tidak layak berkuasa. Allah dibersihkan dari zat tidak kuasa. Allah tidak layak tidak mengetahui. Allah dibersihkan dari zat yang tidak mengetahui. Dan seterusnya itu fasubhana. Wazan fu'lana iku wazan yaiku sego ta'ajub. Wazan apa? Ta'ajub itu heran, sangat heran. Kita heran dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Allah. Ya. Wa ilaihi turja'una quri'a al-amatu bibinai lil maf'uli wa quri'a syududan bibinai lil fa'ili. Jadi temriku wa ilaihi turja'una wa ilaihi lan namung marang zat kang maha suci wa ilahi lan iku wa ilahi lan iku namung marang zat kang maha suci turjauna dibalikake sira kabeh turjauna dibalikake sira kabeh ae turaduna tegese dibalikake sira kabeh fil akhirati ing dalam akhirat fil akhirati ing dalam akhirat mriki wa ilahi turjaun quriyal amatu bibina'i lil maf'ul. Jadi temriku secara umum mabni maf'ul turjauna tuf'aluna wa quriya syududan bina'i lil fa'il. Ada yang membaca secara syad mabni boten bina maf'ul boten bina majul tapi bila maklum berarti sebagian qiraah adalah wa ilaihi turjiuna boten turjauna tapi turjiuna. Ada qiraah yang syad yaitu turjiuna tapi qiraah yang umum dengan menggunakan mabni maf'ul yaitu turjaun wa ilaihi turjaun. Ngoten nggih. Memiliki keterangan tafsir Sawi ngoten. Jadi ada yang mengatakan di situ adalah ada ulama yang dengan qiraah syad yaitu dengan menggunakan mabni yaitu bukan mabni majul tapi bina maf'ul tapi memiliki ada ulama yang mengatakan bina maklum. Jadi turjiun titimatun taqaddama fi fasrin Yasin pada surat pada tafsir Sawi
Kitimatun taqaddama fi fadil Yasin ana qalbul Quran. Sudah dikatakan ini adalah keterangan yang menjadi penutup atau kesempurnaan di dalam keutamaan Yasin. Sudah diketahui bahwa Yasin adalah hatinya Al-Quran, qalbul Quran, hatinya Al-Quran. Kenapa dikatakan Yasin dikatakan hatinya Al-Quran? Wa wajudalika ana istamlat alal wahdaniyati. Arah atau tujuan hal tersebut dikatakan Yasin adalah hati Al-Quran karena Yasin mengandung ketauhidan Allah Subhanahu wa taala, oleh nyujiake dumateng Allah Subhanahu wa taala. Warisalati dan risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di situ ada cerita-cerita tentang risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal hasri dan juga risalah tentang dibangkitkan dari alam kubur, yaumul mahsyar, hari kebangkitan alam kubur, hari kebangkitan. Wal imanu bidzalika muta'alliqun bil qalbi, sedangkan mengimani hal tersebut itu adalah berkaitan dengan hati. Wahdaniyah Allah, kita tidak bisa membuktikan Allah itu satu. Satu itu buktinya apa? Kita tidak bisa membuktikan karena kita ini adalah tidak bisa mensurvei atau apa itu tidak bisa membuktikan bahwa Allah itu satu. Hanya kita ini yakin bahwa Allah itu satu. Risalah itu adalah bukti diutusnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu juga berkaitan dengan hati kita percaya dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian al-hasr itu hari kebangkitan dari alam kubur, yaumul mahsyar, hari manusia, di mana dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di sebuah tempat namanya padang mahsyar. Itu juga kita semua adalah iman percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Walidhalika sumiyat qalban, oleh karena itu surat Yasin dikatakan adalah hatinya Al-Qur'an. Kenapa dikatakan hatinya Al-Qur'an? Pertama, karena di situ pada surat Yasin mengandung beberapa sifat wahdaniyah Allah, sifat kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hari kebangkitan, yaitu manusia dibangkitkan dari alam kubur. Wa minhuna umira bi qira'ati indal muhtadari. Dari sinilah maka diperintahkan untuk dibaca surat Yasin, dibaca ketika muhtadarul maut, yaitu orang yang didatangi mati, saudara kita, ibu kita, bapak kita, atau saudara ketika mau meninggal dunia, maka diperintahkan untuk dibacakan surat Yasin. Wa alal mayiti, dan orang yang meninggal dunia juga sama, disunatkan untuk dibaca Yasin. Orang muhtadar, orang yang akan mati, di mana ruhnya sudah ada di tenggorokan, ya, hampir meninggal dunia. Di situ kita disunatkan untuk membaca Yasin supaya menguatkan keimanan dengan barokahnya surat Yasin. Kemudian wa alal mayiti, dan juga orang yang meninggal dunia, wong sis mati no alam kubur, manggon no alam kubur, no alam barzah, iku diperintahkan untuk membaca Yasin. Liyakunal qalbu qad aqbala Allah taala. Kenapa orang yang akan meninggal dunia dibacakan Yasin? Di sini diterangkan pada kitab tafsir Sawi, supaya orang yang akan menghadap Allah Subhanahu wa taala benar-benar mantap, madep atine, madep date Allah Subhanahu wa taala, supaya hati seseorang yang akan meninggal dunia ingat Allah, supaya zikir Allah, supaya kuat imannya, supaya zikir Allah, ingat Allah, supaya atine mantep, madep, inggih punika iling dumateng Allah Subhanahu wa taala. Waruji'a amma siwahu, dan waruji'a amma siwahu, dan mayit itu adalah dia kembalinya hatinya adalah tiada lain selain Allah Subhanahu wa taala. Fayuqra'u indahu ma yazdadu bi quwwatan wa yaqinan. Maka ketika Yasin dibacakan kepada orang yang akan meninggal dunia, maka yazdadu kuwatan, maka imannya menjadi kuat, wa yaqinan, dan imannya menjadi yakin, kuat dan yakin, ya. Yazdadul Yasin kuwatan wa yaqinan fi qalbihi,
hatinya menjadi kuat, hatinya menjadi yakin dengan ketauhidan Allah Subhanahu wa taala. Aku yakin, aku kuat, aku mantep, aku yakin. Nunggon wong sing ajeng tinggal, ajeng tilar bahwa Allah iku pangeran kula, Allah pangeran kula, Allah pangeran kula. Mergo termasuk angsal barokah surat Yasin ya. Di sini maka surat Yasin ini mempunyai faedah di dunia dan di akhirat. Ketika di dunia barokahnya surat Yasin kita baca maka hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Pengen rezeki ini lancar maca Yasin, pengen urusannya gampil maca Yasin, pengen jembar rezeki ini maca Yasin, pengen barokah manfaat ilmu ini atine cerdas maca Yasin, pengen selamat sak keluargane maos Yasin, hajate kabul dipun paring kabul dening Gusti Allah mergo maos Yasin. Kemudian hajat dunia, hajat akhirat, hajat yang terakhir ketika kita mau meninggal, muhtador, yaitu orang yang mau meninggal dunia dikuatkan imannya. Kemudian orang yang meninggal dunia dibacakan surat Yasin, maka adalah dia termasuk orang yang termasuk hatinya kuat, hatinya mantap kuatan wa yakinan, yakin dan kuat dengan barokahnya surat Yasin. Orang yang akan meninggal dunia maka hatinya menjadi kuat, bisa husnul khotimah. Kemudian orang yang didoakan ketika orang yang sudah meninggal dunia didoakan dengan barokahnya Yasin, dibacakan barokahnya Yasin, maka dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan barokahnya Yasin maka mendapat cahaya, setiap huruf adalah menjadi cahaya di alam kubur, setiap huruf adalah pelebur dosa-dosanya di alam kubur, mendapat kebaikan dengan jumlah ayat-ayat pada surat Yasin, huruf-huruf pada surat Yasin. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wal mu'minin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan sakiran hamdan na'iman hamdan yafina mu'ika fi manzila ya rabbana lakal kama yabaghi li jalali wajhikal karimat rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma ighfir lana dhunubana khatayana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dhunubana kafiyana hasana sayyidana wa tamafana wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma zid lana ilman nafi'an katsiran wa amalan salihan maqbulan wa rizqan halal wasian tajiban kasiran wasian mubarakan. Allahumma ya Allah nas'aluka ya Allah mujibat rahmatika wa maghfiratika wassalamata min kulli ismin wal maghsumata min kulli dhunubin wal mubarakata min kulli amwalina wan nafi'ata min kulli ulumina wasikhata wal qawiyata min kulli jasadina wa tawilata min kulli umurina wal maqbulata min kulli ibadatina ya Allah sulha min kulli ahwalina wal kifayati wa takaful zaid qudrata min kulli hajatina ya Allah wal qadar ya Allah min kulli tuyinina wa hajatina tuyina ya Allah wal ulama wal awliya wal fuqaha wal khamlat al Qur'an wal awliya wal fuqaha min kulli awladina min بناتنا بنات المدينة يا الله واشل خامي والأخوالنا قولة من كل بددنا والفوز بالجنة النعيم ودخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا يا الله أمور دنيانا وأخرانا مع الراحة في قلوبنا وأبداننا والسلام عافية في الدنيا الآخرة قدر ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا من ذريتنا قرة أعين ربنا اختم لنا بحسن الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wal mu'minina amin. Demikian mengaji kitab Jalalain dan kitab Tafsir Shawi, Tafsir Jalalain dan Tafsir Shawi pada surat Yasin dengan
tema manfaat surat Yasin, barokah surat Yasin pada tafsir jalanan dan tafsir sawi di Pondok Pesantren Nurul Anwar, Jung Pasir, Wedung Demak, Jawa Tengah, Indonesia. Semoga bermanfaat untuk antum semua, untuk kita semua, amin. Maka ringkasnya, bacalah kita surat Yasin, biasakan membaca Yasin, hajat kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahkanlah Allah akan memberi kemudahan dengan barokahnya membaca Yasin. Allah akan memberikan kelapangan ketika kita sempit dengan barokahnya Yasin. Allah akan memberikan yaitu kesuksesan dengan barokahnya surat Yasin. Allah akan memberikan kemudahan setiap kesulitan dengan barokahnya surat Yasin. Apabila kita surat Yasin kita sudah terbiasa kita baca, maka insya Allah diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.